Dwi yn Sycharth, sef man geni wrth gwrs a llys Owain Glyndŵr, a arweiniodd wrth ryfel yn erbyn brenin Lloegr yng Nghymru am 9 mlynedd rhwng 1400 a 1409, a fu'n rheoli Cymru wrth gwrs yn ystod yr amser yna fel tywysog Cymru. Yr oedd Owain Glyndŵr yn ddisgynydd i nifer o linachau brenhinol Cymraeg, ac yn ystod ei dirnasiad mi greuodd o Senedd i Gymru, Machynlleth, mi sefydlodd o gysylltiadau diplomyddol hefo brenhinoedd yr Alban, Ffrainc, Sbaen a Llydaw, a mi gyhoeddodd o hefyd gynlluniau i greu 2 brifysgol yng Nghymru. I frenin Lloegr ail-orchfygu Cymru ym 1419, chafodd Glyndŵr wrth gwrs mwy ddal erioed, mi ddiflannodd o, a da ni'n meddwl iddo fo farw yn dawel ym 1415. Yn gynharach eleni, mi gefnogodd dros 10,000 o bobl ddeiseb i'r Senedd yng Nghaerdydd yn galw ar y Llywodraeth i sicrhau y safle pwysig yma ar gyfer y genedl, ar gyfer y dyfodol. Yn anffodus gafodd y ddeiseb yna i wrthod, ac yn wir yn gynharach yr wythnos hon mi gwrthododd cyngor Sir Powys hyd yn oed i godi arwyddion brown arbennig i gyfeirio pobl i'r safle yma, o gofio i bwysigrwydd hanesyddol i Gymru. Dwi'n meddwl bod hynny'n bechod.